Ei hun sanna lam hei nei ta. A kar laka ei hmu ngal le mipui hla sakna ei nei nuom chu, hla ei sak nawk pei ding a nih. Ei hun ṭanna dingin Bible chang tawite inlang ta. Hun hawngna ṭawngṭaina mi nei pek dingin ei Pastor Lalrinmawi hung fiel ding a nih. Sam number 53-na chang 1-a inthoka chang 5 chen hung ka tih. Mi invet chun a lungrilin Pathien hrim a um nawh a ti hlak a. Tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh. An se zo a, thil suol tirdakum tak an thaw a. Hrethiema le Pathien zawng hrim hrim an um a. Ti hmu dingin Pathienin vana inthokin mihriem nauhai hi a zuk en a. An kir nawk ta seng a, porche takin an lo um ta vawng a. Tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh, pakhat bek khawm an um der nawh. Thil suol thawtuhai chun, thil suol thawtuhai chun hriet hrim hrim an nei naw a nih. Bei an fak angin ka mihai an fak zo vawng hlak a, Pathien hlak an ko ngai bawk nawh. Ṭitna hrim hrim um nawna a chun ṭi em emin an um a, Pathienin thaw tuma eptu chu ruhai chu a suktar ta si a. Pathienin an ti chu a pei tlak leiin i sukmuolpho ta a. Pathienin ei thutiem chu ei te kha ta dingin malsawm pek raw se. Le hun hawngna ṭawngṭaina nei pektu dingin ei Pastor Lalrinmawi hun nei pek ei tih. Ei hun hai Pathien kuoma kan tawl theina ṭawngṭai naw ni. Hmuna bik taka ei fakna hla saktu dinghai khawm, Lalpa, ni ropuina ding ni loa, nangma ropuina ni thei ding le, chuongchun Lalpa, anni khawm, an sak hunahai khawm, Lalpa, sak thiem tum loin, Lalpa, nangma Thlarau ṭhangpuina zara sak dinga, mi tam tak ta dinga damna, chauhai ta dinga hratna, kebai le kutzoi hai ta dinga hratna, anni theina dingin nang a thar takin i hmang dingin kan ngen che a nih. Kan program tawp chen buoina harsatna um loa, hlim le lawm taka kan hmang zo theina dingin mi ṭhangpuina, i umpuina, lawmthu min sak nangtu Lalpa Isu hmingin, veng a program kan hlan che a nih. Amen. Pastor Lalrinmawi, hun hlu takin hun sak pek dingin ka lawmthu kan hril che. Hmasa takin, mipui hung khawmhai popo ṭhalai hmingin chibai ka hung buk cheu a. Vawizan huna hin, insung buoinahai popo tlansanin ṭhalaihai program in hung umpui leiin in chunga lawmthu kan hung hril cheu a nih. A bik takin kohran danga inthoka inkhawmna mi hung umpuituhai kha in chunga kan lawm tak zet cheu ti chu hung hril ni sien la. In phur am? Vawizan chu inkhawm ei ni naw a, biekin sung a ni a. Inhawi takin Pathien ṭi zing pumin, Pathien inza dek pumin, inhawi deuin hun ei hmang ding a nih aw. Relax deuin um ei ta, inkhawm ei ni naw leiin, kut beng nuomin kut beng an ta, a lam nuom khawm lam thei. Amiruokchu Pathien inza dek pumin, inhawi deuin hun ei hmang ding a nih. Relax deua inkhawm ei, hun ei hmang ding ei ni lei sek kha naupanghai kha suk suk naw inla aw. Ei hun hmang, ei hun hmang pei, ei hun hmang pei ta a, ei hun hmang pei dinghai, tiem lang ta ei tih. Introduction ei artist hai introduction ei YCO in mi nei pek a ta. Chu chun ama in hun tawite, program introduction, vawizana ei hun hmang a san hai mi hung hril pek dingin ama khawm short sharing le hun ei hung pek ding ni sien la. Chun a mi lo inring pek dingin, closing prayers ei Upa Henry, ei local chairman ei hung fiel nuom a nih. Chun vawizan ni hin ei hun khawmna hi a san hre seng ei ta. Hlahai khawm request thei a ni a, hi lai hmuna hin kei ka bula, sum tlawmte pein a mihriem le a hla indit dit, an sak thei dinga inngaihai, a hla indit zawng a lo um chun. Chu chu hi lai hin sum pein in request thei zing kha. Ei, hi la chu donation thaw chu. Ei hostellers hai khawm, an warden ruoiin an hung pui, an chunga lawmthu hung hril ni sien la. Donation box a um a, nakie ṭhalai pawlhaiin hla sak a hung inṭan phat phat le hung invakpui kan ta, chu chun donation in phal ang zat zat in lo thlak pek ve dingin ei hung inhriet a nih. Le tuhin ei hriet chak ta khawm ka ring a, ei artist hai introduction mi nei pek dingin ei YC ho hun hei pek ei ta, a hun a hung lak zawk pei ding ni raw se. Leng reng Lalpa Isu hmingin chibai ka che u. Vawisun ṭha hun lo tak ka Pathien hung pek a. Hun sawt taka sukari lo a la um, puitlingna, ei kuta um lai, ei bawl mek, tukum ngei ngeia zo fel ei tum leiin. Chu, Pathien hla bawl khawmna nei hma dingin Jubilee Fund hla khawm sin hi lo la ta. Chu chu vawisun hin a vawi khatna dingin i puak. Zawk mai tia. Tur hai. Lai department hai khawm hi program hi ei tawk suin local ṭhuoituhai member renga chunga a hril lawmthu ei hril a nih. Le vawisun hin ei ngaithlak ang khan worship service nauhai Pathien hminga tlang khawm ei ni leiin a thawlawm a sum kha a poimaw hmasa naw a. Pathien hla ei ngaithlak le sak dinghai lungril le thlarauin ngai ta. Pathien i pawl sien la, chun thil dang po ei inthang ti ta. A hmasain introduction a nei ta. Chu zo le sharing tawite. Chu vawisuna ei program ei organize nasan project highlight hi ei nei lo ding a nih. Vawisun hin artist ei kohran sunga hla sak thiem tak tak el mi pali ei ni lai hla rawngbawl dingin nga. A tharin ei lawm lut a. A hung nuom tam tak an um a, chu remchang nawna leiin an hung ṭhang ve thei naw a. Amiruokchu pali vawisun hin hla sak ding ei nei, ei vang ei le nih. Hla an sak chun chu dar 10 vel ei deng phak tawk ka ring. Tu khawmin insum naw mei a. Pathien inpak dingin indik a, ei ngai ta. Him takin hun hmang ei tiu. Endiktu a ṭhang lovin mi hla sak a ni chun thlarau sak mi ta. Lam, an lam a la lam ei ta. Biekin sung ni ti ding kumin Pathien inpak hun hmang dingin ei inpui a nih. A hmasain nunghak Elizabeth Ramneithieng. Ama hi Saidan khuoa um a nih, Churachandpur Saidan khuoa um a nih. Tuhin RTC pumpuia hla sak thiem, hla sak thiem tak, Song Star Season 3 title nei ring lai a nih. Nunghak fel tak el a nih. A fel zie chu hi lai, a ruolhai, unaupa Malsawmhai, Joseph hai ruoi kan inla, a fel zie chu hi ni hi. Vawisun exam intir bawk thei naw ka tih. Nunghak ka la ni leiin tlangval hai kha inbengvar met tul a ta. Ana chu dik phawt chu bichar sawt pek naw inla. Thaw ding kan la hawm a. Biel kan la fang ṭan ding chau a ni leiin, dang dang la ei ding a ni leiin, tlangval hai kha in lo en hla deu a ni khawmin, sel tak kha chu ei la phal naw ding a nih. Iemani tia a bawl zui nuom in um a ni chun, min hriettir inla, a ṭul ang pawhin, in hung hril pek pei ka ti a, contact number khawm kha ama call a hriet lovin, mi hung hril inla, in poimaw dan inzirin contact number hung pek thei ding a tih. Le, nunghak ZZA Zote. Nunghak ZZA Zote hi tulai Hmar International khawvel hluosittu a nih. Palai lai chu a um naw a ni ma hi. Tu khawmin Churachandpur-a, Delhi-a, ni sien la, program nei hai sien chu a ṭhang hman zing tho ding a nih. Ei Hmar community sunga chu ei sung bawr. Vawizan ei ni lai hung ṭhang thei ei lawm em em a nih. Program Churachandpur-a Martyrs Trophy neiin kan nei a, kan hmasa lai nawa hung ṭhang ta. Ei rawngbawlna hi ngai poimaw in ama khawm in a um hman lovin, hung thei nawk a. Vawizan ei lawm hle a nih. Program-a khat a na, ei ni lai rawngbawlna poimaw tak a hung nei hi ei khawm malsawmna ei chang ei lawm ei beisei a nih. Chun tlangval Joseph Lalsawmsum. Ama kha ei hriet ka ring a, tlangval a nih. Isu Krista hminga a hmangai tak chang, hre ngam tlangval, Krista pasalṭha a nih. Suokbung em em, hi lai hin hung zing zing a na ei ti em em ei ring a, thu le hla rawngbawl tum tak, tling tak nei zing lai a nih. Pathienin nasa takin a pekna a hmang a. Rengkai khuoa umin, rawngbawlna ṭul ang angin hun a hmang ding a nih. Chun tlangval Millennium Khawzawl. Tlangval Millennium Khawzawl, fel tak el, thaw thei naw nei lo. Sin khawm thaw thei bawk, nuhmei sin, pasal sin. Vawizan, Bethel-a in ka ei lai in ṭhang pia. Ama in ka bang la, ei ngai tak ei, ei bang nei em a nih. Chun, tuta ṭuma artist ni lo, ei rawngbawlna a poimaw taka hung ve, Unaupa Malsawm, Pala Malsawm. Zan hmasa kha ni lang khan, ka insuok tak el, talent ho, multi talent nei, talent tam tak nei. Pathienin a ṭhuoina lampui a sei a, history chanchin tam tak nei, history a ṭha lo tam tak nei, a ṭha tam tak lo pal ṭhang ta. Tuta hma khan chu khawvel hun lo chen hun a sa le, khawvel a lo inper vel hun a lo hmang a. Le minister hai dungzuiin an driver a lo ṭhang a. Tuta kum khat kum hni liem ta khan Pathienin rawl in, in rama rawngbawl ding thei tawpin an pek a. Tuhin chu rawngbawltuhai, pastor hai driver ṭhang ta lem a nih. Vawizan hin ama zarin, lai hi ni kan hmu kai thei a nih. Lawmum em em a nih. Chun ko chu kan nei kei, tuhin Muolvai le, ka po kai ko lak so leng nei thei sin la. Zana ei program hi Pathienin a mi ṭhuoi a, ṭawngṭaina khawm tam takin mi an mi san a nih. Tuta kan inzin hi, kar khat vel kan thang ta a, Haflong vel kan fak suok a. Pathien thu le hla inpuon tla kan ṭha tak, hlawtling takin kan hmang a. Pathien a, ka lai inpuon lim ngai kan nei a. Vawizan ei program hi, ṭawngṭaina hmun dang danga um kohranhai khawmin an mi san a. A taksa chau ni lovin, a sum le pai chau ni lovin, thlarau khawm malsawmna ei hmu ngei ngei ti hi beisei ni tak ei nei a nih. Kan hma hin, tuta Jubilee Fund, Jubilee building panga ding hin, ei program ṭan hmain, vawisun khan, hi lai Diphu a hin, ei hotu ei senior pastor Reverend Andrew Sangaiin, cheng 5000 a hung pek a. Chu program ei ṭan hmain, ei lawm em em. Le chun a program khom la ṭan lo 5000 ngai hmu chun, vawizan iengzat lawm ei hmu ding ti chu ka calculate thei ta naw a. Hisap thei ta naw reng reng a nih. Pathien a mi ṭhangpui ding a ni ti chu kei khom ring nei. Ngir takin ka ngir pur el a nih. Le Pathien thu tlawmte hang suklang ka nuom a. Tuta chunga ei ka nuom hi program worship service nei dingin a hmasa khan indawng a ni a. Ei rawng chen tawng ni der naw ei. Kohran khawmnahai nei thei lo ang ei um lungril an hoi naw khawp el a. Dan a sak ṭhalaihai le inpawlna le ṭhalai lo pawlna tur holimna nei a ni a. Testimony sharing hai dam, ei tlangvalhai an nei a. Inkhawmna hun ei nei thei naw le, vawizan Pathien thu tlawmte ei program le inzawmin, hang suklang ka nuom a. Chu chu zo le project hai lai theiin ka hun ka hmang a nih. Manipur boruok hi a pui a, vawizan khom hin i man tang nge tu a. Zingkara fe nawi tum chu kan ni ta a. Amiruokchu tu chen chu fe ngei kan ti kan ti thei naw a. Pathien thu thu a nih. Kan fe naw ni chun, Pathien hung ngai ta, a tul angin hung khawm ta na khom ei la nei nawk el thei. Chanchin Ṭha Mathai bung chang 33-na, Pathien thu lang ka tih. Chanchin Ṭha Mathai bung chang 33. A ram le a felna chu zawng hmasa lem ro. Chuongchun, chuong po po chu pek sa ding cheu a nih. Ziek danga chun, chuongchun thil dang po po chu pek sa ning ei tih. Lalpan a thu malsawm pek raw se. Pathien ram a poimaw hmasa a nih ti hi, hi lai hi chieng takin ei hmu a. Pathien ram zawng hmasa, Pathien ram hmu hmasa, Pathien ram nei hmasa hi ei poimaw tak a nih ti hi vawizanin ei ngaituo dingin ka ti ta. Khawvel ei mamaw le chu tam tak ei nei a, amiruokchu ei mamaw ei ṭul po po hai chu a neitu chu Pathien a na. Neitu Pathien ei hriet chieng a, a neitu Pathien ei hmu chieng a ni chun, khawvel le sunga um po po hai chu Pathienin ei poimaw a ti chun a mi pek ding a nih ti hi hi lai thu hin chieng takin a mi hril a nih. Chuleiin chun, thil dang po po ei ngaituo hmain, thil dang po po reserve ei nei a. Khawsak dan ding, um dan ding, ei ngaituo a, ei inlap a, ei inzum a. Hun ei hmang hmain, Pathien ram hi ei ngaituo hmasak a poimaw a nih. Zingkar i ko le mi ṭawngṭai chun sun ni tla, thil suol thaw thei naw ti nih. Lalpa Thlarauin umpui che Pathien kuoma i ni chun. Bible i tiem a ni chun, i Bible chang tiem khan i nun ṭhuoi a ta. Suol laka inthawkin veng him a ti che. Lungawi nawna le harsatna dang danga inthawkin a thu takin ṭhuoi a ti che a. A thu ei ngaituo hmasa chun, ama ei biek hmasa chun, ei nun mi ṭhuoitu ding, chuonghai chu mi tina Pathien hmel hmasatuhai chun, khawvel hringnun hi lampui dik an pal, an thaw hlak a nih ti hi vawizanin ei ngaituo ka nuom a. Ringna kal chuoi ding ei ni a, iengkim neitu le iengkim chunga thuneitu, i ringna le ka ringna, ei hunhai le khawvel le sunga thil um po po neitu chu Pathien a nih ti hi na a hi ring ni loin nunin hre sien inla, ei ringna in hre thar sien la, vawizanin Pathien ta dinga ei pek tawk nawna dam, Pathien ta dinga ei tiksietna dam, Pathien ram ei hmangai zo tawk nawna dam, hi ngai po po hi ieng lei am a na, a ram le a felna hi ei ngai poimaw hmasa naw lei a nih. A ram le a felna hi ei nuna ei ringna um hmasa sien la, chuong thil dang po po hai chun a mi chiemin, a mi chawk buoi naw ding a nih ti hi vawizan ni a nih ti ka nuom a nih. Thuvarhuk 24 chang 1 chun, hnuoi Lalpa ta a na, a sunga chenghai leiin. A sunga chenghai leiin, hnuoi hi Lalpa ta a nih, a ti tawp. Hnuoi hi Lalpa ta a nih. Ama a neitu Lalpa a nih ti hi ei hriet chieng a ni chun, vawisuna ei kuta i thil neihai khawm kha Pathien a neitu a nih ti ei hriet chieng naw ni chun, midang an kawl tir thei a. Vawisuna ei la nei ngai lo, mihai chan dinga ei ruothai khawm Pathien ta a nih ti ei hriet a, a ram le a felna ei zawng hmasa a, a thupek ei zawm a ni chun, mihai chan le mihai ta dinga ei ngaihai khawm vawisun hi i kuta a um thei. Lalpan vawisuna i kuta thil an kawl tirhai che kha, a nuom chun a lam hmang thei a, a nuom chun i nei naw a pek thei che a nih. Chuleiin chun vawisun hin Pathien ram hmangai ding le Pathien ram ei lungril le ei ringnuna a hmasa taka ei sie hi a poimaw em em a nih ti hi vawizan ei nei ti nuom a nih. Nei, ei nei naw khawm ei, nei naw khawm ei nei ringtuhai. Nei nei lo, nei naw nei lo ringtuhai. Lalpan ei mamaw a ti chun mi pek a ta. Lalpan ei mamaw naw a ti a, a thupek ei zawm naw a ni chun ei lian thupek a lak thei. Chu khawvel le sunga roreltu thuneitu Pathien a nih. Mihriem dan taka chu thilpek, mihai ta dinga thil ei pek, mihai ta dinga ei hun ei hlan hai channa a na. Amiruokchu thlarau ram le Pathien rama ruok chu pek chu channa ni loin pek chu hlawkna a nih. Pe ro chuong chun pek ei nih. Ieng leia mihai an hausa tuol tuol am, an nei tuol tuol am, an inṭhang tuol tuol am, Pathien ram an hmangai a, Pathien a petu a nih ti an hriet chieng leiin an pek a, pek belsain a um pei a nih ti hi ei Bible-in a mi hril a nih. Chu chu Pathien thu a nih. Chuleiin vawizan hin Pathien rama ei inpekna ding, Pathien rama rongbawlna kawt an hawngna ding hin, ei nei tieng en lovin, ei ṭhatna en lovin, ei taksa a mamaw tieng en lovin, Pathien ram mamawna tieng kha en ei ta. Ama a neitu ei suklungawi a, ama thupek ei zawm a ni chun, ei mamaw chu ei ni nekin ama a hriet a nih ti hi vawizan hin ngaituo ei ta. Ei hrietna le ka ringna. Lalpan hun pe naw sien che, hun mi pe naw sien la, ieng ei thaw thei naw ding, fak khawm ei thaw thei naw ding. Lalpan hringna mi pe naw sien la, ei za chan ding thaw thei naw ding. Lalpan hratna mi pe naw sien la, thil ei thaw thei naw ding. Mi petu hi vawizan hin ei ngaituo ei ta. Ama ta ding le a ram leina dinga pek lem ve hi ei mawphurna a nih. Chu chu malsawmna bul a nih ti vawizan hin ei hriet dingin ei nuom a nih. Le hun sien la Pathien thu tlawmte ei suklang suk tu le ṭha te Lalpan a thar ei seng seng malsawm pek raw se. Project highlight nei ta, chu zo le. Inpakna hla ei la sak tuhai, ei haw silent ko hmain, Pathien inpakin hun hmangin, vawizana ei program chuong chun ka la hang lak nuom a nih. Le Central Presbyterian Ṭhalai Pawl, RPC pumpui Ṭhalai Pawl hmingin project ei nei a, hmun thuma. Jubilee House Hmarkhawlien ei nei a, chun Dawlakhala huon ei nei a, Kapakhala huon ei nei bawk a. Tuna lai sing mek a. Vawizana Jubilee Building House fund zawngna dinga program ei hmang mek hi ei thil tum tak chu missionary rawngbawl a nih a. Tuhin Ṭhalai Pawl pumpui hmingin missionary pathum ei enkawl a. Tripura missionary pahni, chun Manipur mission field-a missionary pakhat. Missionary pathum ṭhalai ei chawm a. Kum tin sukpung peia missionary kohran ei nina suklangtu ding chu ṭhalai pawlhai ei ni ti hi ei hriet leiin, chu chu ei vision le ei thil tum a nih. Kohran pelpui nu le pahai chun sawma pakhat le program thil dang dang thaw lawmhai ei nei a. Chuonghai chu ei thawktuhai, Pathien thu le thlarau enkawltuhai lawmman dingin kohranin a hmang a. Eini chu ṭhalaihai ruok chun ei fund hmuhai le project hmadam ei neihai hi luong suokna dingin chanchin ṭha thedar sin thaw dingin hienghai ei hmang a nih ti hi kohranhai ei hriet ei nuom a. Vawisun hin Jubilee, Silver Jubilee House ei bawl hi chanchin ṭha hril ding ei nih ti hi a hmasan ei ngaituo ei nuom a nih. Hi hi ei building hi a puitling hrat le mi inhluttirin house benin chu sum ei lam suok chu missionary chawmna ding a nih ti kha ei thil tum tak a nih. Nikum pahni ei chawm, tukum pathum ei inchawm nawk ta. Kum thar ei bil sa ro ei ta pakhat dang ei chawm tum a nih. Chu ṭhalai pawl pumpuiin. Nakie kum 40 ei tling huna lem chu ṭhalai pawlin missionary 10 a tling em naw khawma paruk pasari pek ei chawm tum a nih. Chu chu ei thil tum a ni leiin a poimaw, Isu'n a ngai poimaw em em. Diphu kohranhaiin ei ngai poimaw em em. Ei inhnik em em thil vawisun ni hin thawna khawp Lalpan a mi hawng pek a nih ti hi ei vangnei zie ei hriet thei nuom a nih. Le, thil lo ma ta ma na chu hla sak kha in ngai nuom ka ring a. Ei project hi highlight hung khawm ka ta, chun hun ka hmang zo ding a nih. A hmasain Hmarkhawlien bana Silver Jubilee House ei bawl a nih. An bawl ṭan laia mi tuhin a movie tuhin lang ei ta. Eini a sum ei thaw a, vaihai a sin an lo thaw a. Ei thawlawm pek khawmhai kha vaihai hlawnain an lo bawl a nih. A bul ṭanna dingin. Explain pei. An ring naw le. Tuta sir taka mi hi nuhmei department hai an bawl a na. Tuta an bawl mek lai hi ṭhalai pawl, tuta Silver Jubilee in a nih. Room i nei ding, ai sa pana feet 12 ve ve. Dawr dinga ei sa, mihai inlu tira, chu chu house building missionary rawngbawlna dinga ei thaw a nih. Kha kha, ni a sin la, ei tuta a ngirhmun, ei phak chen ta. Ni ang in lo ei ta. Sofa khela pawl sa saw nuhmei hai na. Attach a ni a, ni na saw. Ai. Hi hi. Ei hmasawn. mawlna sina ei thaw hma suok pei la. Hi tuta present-a mi hi chen hi ei tum a ta. Hi 12-a zei ve ve la. Tuta ei hmabak tak, ei mamaw tak chu shutter a kawtkhar dawr ding a ni leiin thir hi a tawla ka hmang si kha. Inbuk ve ve ei ta, i chu zo le mi inlutirin, sum hnarin ei nei ding a nih. Chun a chunga hin, sawng dinga hisap a na, sawng khat, la thaw dinga hisap. A khel ni a hnung tieng hin extend dingin thirhai khawm ei sam vong a. Chu chu hostel, naupang school kai an um dan family hai lut thei dingin ei hisap bawk a nih. Hi a hma tieng pang hi lampui a ni leiin, lampui sir taka dawra lut dinga hisap a nih. Chu chu vawizana ei target ei goal tak chu shutter a kawt ding a nih a. Tukum ngei ngei a zo dingin Pathienin ka ring mai la. Chun ek in hi nuhmeihai le ei in kha attach a ni leiin nuhmeihai le inṭawmin hi ek in ei bawl a. Hi chen ei phak ta a, tuhin a in tak bawl dingin hma ei lak nawk mek a nih. Hi ngai ei project, vawizana ei focus tak chu a kawtpui shutter pahni le ek in bawl zo. Chu tukuma ei plan a nih. Tukum ngei ngei a zo ding. Kum thara a sawng le a sir ding extension bawl ding a nih. Chu vawizana ei thaw, ei project, ei hmatawng le ei program hmang mek Silver Jubilee, bikin ṭhalai ta dinga rawngbawlna hmang ro dinga ei bawl mek, ei bawl ṭan ni lovin ei bawl zo vang kha zuk thaw tlang a zuk zo lel thei ding, ei inthawk la ei rawn tlang ding zuk zo lel thei ding. Vawizan hin laia um po khawmin ek in chu ei nuom le bawl lel thei ding. Ei thaw ding tak chu kawtkhar siem ei ta, ek in inhnawmna ding ei bawl ding a nih. Vawizan hin ei la sak thiemhai, Pathienin palaina sin thawtu dinga min pekhai hmangin hi sinhai hi hun suok dingin, mi rengin ei ṭan tlang ding ti chu Pathien hmingin ei ti a nih. Deu sila, tuhin hla la zuk sak inla ka zuk nuom a. Ei la sak thiemhai, Joseph Lalsansuok le Elizabeth Tamneisi, bung 2 hai chu inla. Nakie ta ei la sak kha, ei sak tuma chu ei sak khel a. Anni hung sak an ta, a zawm thei thei an mi zawm ding a nih. Khawvel hnena ti kha. Khawvel hi Isu Lalram, Isu Krista ta a na. Isu Krista zara khawvel ram u le hnetuhai, khawvel le sunga thaw po po neitu a ni leiin, Isu Krista ringtuhai chun khawvel hi nei naw, ei nei naw a. Iengkim ei ta a nih, Lalpa a nih. Vawizanin chang ang dingin mi ngai naw mei a, khawvel neitu Isu Krista, khawvel neitu Isu Krista neituhai, zuituhai ei ni. Ringnain kal suok ei ta, ringnain ram lang ei ta, ringnain Lalpa mal an sawm ding a nih hi. Tiin khawvel hnena ti lai sak ei ta, mihai la sak thei thei zawm ei ta, zawm ei ta. Pathien inpakin hun a hmang dingin ei ti a nih. Mipui ei kut beng khan khing naw deu. Music zui ho mai chu kan la lai. Ei artist hai bakah eini khawm local artist ei nei a, nunghak Ninglawmkim, ama khawm a lo inring ei beisei a. Ei call mak ta lo mai. Ei chairman pa lo phur deu ni ka ti, ei kawng te kar rak a, inhawi deuin hun hmang ei ta le, tuhin, hi laia hin khawm ka stage ka dawng deu deu a, Tlangval Millennium hmasak dingin hei fiel ei ta. Tlangval Millennium hin tu ṭuma Songstar a vawi thumna khan first runners up a nih ti, nakie khan introduction round-a khan a hung hriet pei leiin ka lo hung hril ni raw se. Tlangval Millennium zoa nunghak Zedelia mi lo inring pek hma zingin ei hung inngen a nih. Chun request song hai khan hi lai hin request thei zing a na, in lo inzak a, in lo hung ngam naw a ni khawmin ka phone-a khan message-in in hung request thei zing a nih aw. Tlangval Millennium hung suk pek sin. Isu Lal tak a nih ti hla Pathien ropuina dingin. nia, lawm tak zet. Thiem in ti am? Thiem a lo phur sul sul e, lo sak kan thiem ka ti ta lo. Le tuhin nunghak Jedidia hei ko nawk ei ta, chu zoa nunghak Hminglawmkim mi lo inring te, tin lai lo mani. Chuan dress hai khan, thalaihai in lekha te an seng zing a, zu lo la inla, in request nuomhai an hming le, in nuom le a hla in zir sa thei a nih. Nangma chun ka kim ta si ti hla hung sak ka tih. maw? Eini Hmar laia ding chun chu, tu laia inlar pawl tak a na, hi lai ding pawh hin a mi hung ṭhang pek ve thei hi. A chunga a thar takin lawmthu ei hung hril ni sien la. Tuhin nunghak hming Lawmkim ko ei ta. Chu zoa chun request a um nghal a, Tlangval Joseph, a hla hming khawm an hung pek a. Nun dan ka lo thiem ta ti hla cheng 500 in request a um a nih. Request lo nunghai khan sum in lo chawi remchang naw. A ni khawmin nunghakhaiin lekha an sem a, chu chun a amount hi inziek thei a nih. A ni naw khawmin tulai khawvel a changkang ta a, GPay khawma pek thei zing a nih ti ka hung tarlang ni raw se. Hello, hello, hello. Pathien ropuina dingin khuolzin ti pha kong. Hello, hello. Tuma CKGP inkhawmpui hma khan, Song Star audition-a ama khawm kha lo tling ve a, amiruokchu exam vel leiin a hung ṭhang thei ta naw a, pawi ei ti tak zet a. Le, tuhin Tlangval Joseph hla sak dingin ei ko ei ta, chu sung chun ṭhalai pawlhaiin ball hung pektu dingin Nunghak Elizabeth request um angin ei hung ko nawk pei ding ni raw se. Ei chu kut ben kha a zei hai chau kan ka phal ding aw. An naw chu mi chawk buoi ding a na. Ei chun a zei naw chun vanram ei ruol lo bai ben chun a hoi chuong naw ding a na. Ei chun a mawng request tu kha a lam ngei ka tum a. A lam thei naw khawmin sawi bek sawi sien la. Ei program hi lively deuin hmang tum ei ta. A na chu zei naw sa sa ben kha chu thei khap, thei ka khap a nih. Ei chawk buoitu nawna dingin, Pathien ropuina dingin, hi hai Pathienin kan nun ṭhuoitu a nih a. Chun trio-a kan sak le kan khum a nih a, chu ka mimal hin ka sak nasa khawp el a. Ka nghawk thei naw bawk a, hi hai hi. Nun dan thiem hi an tak reng bawk a, ṭhalai lai chun min thiem tir tuk naw chun chu tak reng tak a ni chu. Chuleiin vawizan hin min thiem tirtu hi tu am a na ti chu a hla ding sak ding a nih a. Chu thei tawpa a hre nawhai khawm khan lo sak dingin ka dit sak cheu a. A hrehai chau ni loin a hre nawhai khawm khan lo sak tum ve dingin a thei tawpin rawlhai a chau ve ta, kar khat tieng hla zan tin pahni dam, thum dam kan sak a nih a. Ka lo sak mawi zo ding ka ti naw. Thei tawpin Pathien inpakna dingin hla tum ka tih. Hi taphawt kha chu mi lo zawm dingin. A kiphak nawhai min phak chen chen mi lo zawm el dingin. thiem ta, hausak dan ka thiem ta. Lei le ka thiem ta, ka thiem ta. Mi hmangaitu Lalpa, iengkim a nih. A dang ei la ngai nawk nawk pei ding a na, nunghak Elizabeth hi lai hin request a um a, chu a hmasa taka hei ko nawk ei ta. Request a hung tam ta khawp el a. Request kha tu khawm inbek lo ding, in tum zat zat le kha kha in hung pek thei. Vawizan zan khawm an khawm in khawm el ding a nih. Hla thlangin a um a, Khawvel hnena hla an thlang a. Cheng 500 in an thlang a nih. Chun a hla um kher loin pakhata cheng 1000 in an hung request bawk a. Chun hi lai hin cheng 500 bawkin Lalpa ṭhatna nunghak Elizabeth sak dingin an hung request a. Chun a hla ziek um kher loin cheng 500 in an hung request bawk a nih. Chun cheng 100 khawma nunghak Elizabeth request a um a. Tuhin hla sak dingin hei ko ei ta, aman a sak nuom dan angin Khawvel hnena le Lalpa ṭhatna ti hla a sak a nuom a le hung sak zawm a ta, aman a nuom dan angin a hung sak ding ni raw se. Hello. So, goodness of at home. Request ka hung pek thei zing a na, hi lai ei pha hai le kha te an sem a. Request ka hung zat zat, request ei hung lang mo an si la. Nunghak Elizabeth a sak zo hin, tlangval Millennium kha, mi hung ring pek lawk sin la, cheng 1000 in an request a nih. Half Elizabeth a thiem vawng vawng khawp el maw. Request a um pei leiin ei hung ko nawk pei ding a na, tuhin tlangval Millennium ko ei ta, ama cheng 1000-in an hung request a, hla lungkuo ding an hung hril naw leiin ama a nuom ang ang a hung sak ding ni a tih. Chu zo chun nunghak Zedediah mi lo inring pek sien la, ama khawm cheng 1000 bawkin an hung request a. Le tuhin tlangval Millennium hun hmang dingin ei hung ko ding a nih. Ka hung ei ti zan sak ka tih. Mipuihai ka insukbuoi ei ti aw. kuk bek naw a. Hi lai hin chu hla sak hi kan lo thaw bek bek ngai naw lei khan, kan mic hai khawm a lo der dep deu leiin, in mi hriet thiem ngai hung ngen a nih. Hi kan mic hi ṭha ṭha a na, chu vawizan hin hi ma chang a ni kan hriet naw lei ni khawm. Le tuhin nunghak Zedebia hei ti lei ta, chu zoa tlangval Joseph kha mi lo inring pek nawk dingin. Tlangval Joseph khawm cheng 1000-in an hung request a nih. Inpakna ri ti hla sak ka ti. zo, hla sak phat phat a goal vel kha a lo pek tuhai ta dingin a harsa ve leiin, hi lai hin donation box hi ngei ta, hla sakhai an sak lai, ei nuom hun huna hung suok a hung pek thei a nih. A lo inzak in um chun, nunghak Merlin le nunghak Merlin kuoma inhriettir inla a ti, hung thlak el ding ni sien la. Le tuhin Tlangval Joseph ko ei ta, Tlangval Joseph ei ko zo chara. Nakie ta request a um nunghak Elizabeth Lalpa a ṭha a nih ti kha, min hlan pek dingin ei fiel ding a nih. Le, hla sakhai, thiem thei khawp el a, sak naw, sak naw rum rum el naw. Ei sawl thawk khat a, hla sakhai khawm. Chun kei ka sawl vang a. Chun nangni khawm in sawl met ta. Annawleh, kut beng ruol rak naw le, an kan ka ngam ta naw, mani chu ka ring naw. Le chun, hadam deu chu min awi ti. One day at a time. Ti kha, ka ti. Cool deuin aw, min awi. I'm just a young man. chau sak thei mei saw. Sap hla khawm lo thiem vung vung khawp el. Le tuhin nunghak Elizabeth sei ka wei ta. Hi lai hin request a um a, hla an hung ziek a. Lo in prepare ro a ni chun chu. Nang i thu thu ni ka ta, Lalpa a ṭha a nih ti hla le, Inkhel naw ni, Lal hun ruot ti hla request a um a nih. Hi lai hin Lalpa a ṭha a nih an hung ti a, kei khawm a ka hriet naw a ni, hung ta ma ni ding chu. Nangin, ṭha i ti ti nangin sak i ta le. A request tu hai khan ei lo hriet ding chu, a mihaiin, a saktu ding hai khan an lo sak hlak hai khan request inla ṭha ka ti. A san chu anni khawm a track zawng vel kha harsa pek ding a ni leiin an la sak hlak hai kha, inngai nuom tak kha request dingin ei hung inhriettir a nih. Nunghak Elizabeth, la sak dinga an hung request. Cheng 200 le cheng 500 in request kha ei hung thaw pei thei a nih aw. Khawvel hnena hung sak ka tih. Lalpa ṭhatna ni ka ti maw. Lalpa ṭha chu ka sak ngai naw a, hriet a ni naw bawk. Thiem vang vang khawp el. Tuhin request pakhat a um a, Tlangval Millennium le Nunghak Zedediah an tia. An inven hlak chu ka hriet naw si. Hla hi an sak khawm hlak am a ni aw. Ani chun chu voi khat ve ve request a um tina a nih. An pahni khan an hmu zing khawp lei khan kei khawm confuse deu a, an pahni khan hla pakhat an nei ka lo sawn a. Tuhin Tlangval Millennium ko ei ta, chu zoa Nunghak Zedediah an pahniin cheng 500 in request a um a nih. Hi laia donation box hi a lien thei lo a na, khalei khan hung zat zat ei thlak thei, hla an sak zat khan kan thlak thei zing a nih ti ei hung inhriettir a nih. Vanglai Nauhai ti hla hung sak ka tih. Tlangval Millennium lawmawm tak zet. Zet tu hin nunghak Zelidia ko ei ta, chu zoa chun Tlangval Joseph ei ko nawk ding a nih. Pathiena chun lawm ka tih tina. donation box-a khawm inthlak pei thei a nih ti ei hung in-remind ni raw se. Le tuhin Tlangval Joseph ko ei ta, Tlangval Joseph ei ko zo char hin, Nunghak Elizabeth ka request nawk a, hi lai hin. Inkhel naw ni Lal hun ruot ti hla, cheng 200-in an hung request a, hung hlan pek ding ni hung fiel hmang ding ni raw se. Chu chu nuom nuom lam thei. Ieng ti. Sulam le mawi. Music kha, su ding pek la. Nunghak Elizabeth Thankim ko ei ta, tuhin AYCO in hun tawite a hmang nuom a, hun pek a le. Le, ei hun kara, ei hla sak tuai hang thu lang la ngai si le nuom a. Lang ha kai ta. Inhoi in ti? Oh. Ei ti ding. Ei ti ding. Pathien inpak ei ta. Insum naw mei a, a la saktuhai khom kha ei sakpui thei sak ei ta, la mei ta. Tu khom ei lo ei, Pathien inpak ei ti kha. Ei ta, ei ta. Ei la saktuhai hi, ei lo suk sia. A umna hai chun, Rinpuia le William. Thilpek present tawpte inhlan ei nuom a, chu hun tawp tieng chu. Hun ei lo ṭi dam ei lo um nuom ta lei, hun lai lunga ei chu ni. Vawizan annihai Pathienin talent rawl ṭha tak tak a pek hai hmangin Pathien inpakna. Jubilee House bawlna dingin an rawl hai an insuo a. Ei ni thil nei hai thaw khawmin hun ei hmang. Ei lawm a, lawmthu hril leiin an thingpui man, an thingpui dawrna ding tawmte, thilpek ei pek nuom a. Chu kan thil hmang ding a nih. Chu thilpek i pe suk petu dingin, i manager, area manager, Pu Lalnunthang, ama hi Central Christian Ṭhalai Pawla committee member a ni a. Ama thilpek inhlan suk pek a nih. Thang thil si la, si la. Thang te chu mai ti. Elizabeth, Elizabeth, nunghak Cecilia Joseph. An ṭam lem ding zo an ei la pe. Tlangval William. Tlangval Joseph Lalthansu. Ei nunghak Cecilia Joseph, ei la sak sung lo, tulai khawvela dingin, Hmar khawvela dinga ei sung bawr tawp ding ei tih. Ama hi hnam ta ding khawmin an pek a, Pathien ram ta ding khawmin an pek a. A tha le zunghai, a rawl chau ni lovin, a takin ram a hmangai zie a tarlang pei a, Pathien a hmangai zie a suklang pei a. Vawizana thilpek tawpte ei hang pek khawm hi Jubilee House bawlna dingin Pathien hmingin a hung pek tir a nih. Ei lawm hle a nih. Le, request pakhat ka siem nuom a, ei host kuoma permission ka la nghal a. Ei song star khan Lalpa Hrietpui ti hla kha sak pek ding ka request a. A tlawm tieng 100, a tam tieng 1000. Iengzat am in nuom? Ha? A tam tieng 1000, a tlawm tieng 100. Iengzat vel a awm in ti a? 1000 maw? Ha? 1000 maw? Hi lai 300 awm an ta. 1000 awm maw? 1000 in kei ka request a nih. Chuleiin chun nangni chun 2000 bekin bawm in um tlak ding a nih. Ei nunghak ram ei ti, Lalpa ngirpui ti, lan dingin ka request a, ei ho chu, hal la lei. Reng Pathien lo pak tlak naw ei tiu. Mipuihai khawm ei mawnghai kham tang a ta, tuta ṭum chu ei rengin nunghak Elizabeth-in hla sak sung ngirin kut ei lo bengpui ding ni raw se, mipuihai ei rengin ei lo. Le nakie ka request ta um kha, a hung sak zawm nghal ding a na. Chu sung chun ei pum lam ang bawkin, pumna hung nei bawk ei ta, hla ka request thei zing a ni a, a request, in request nuom naw tawp a ni khawmin, request nuom naw ni loin in request ngam naw a ni khawmin, hi lai hin donation box-a hin tlang thei zing a ni, ei hril ta ang khan, donation box hi a bit thei naw a, phul lim thei naw ni leiin, in bit zat zat, in nuom zat zat, in hung thlak pei thei a nih, hi chu ei hung hril nawk a nih. Hi zoa hin nunghak Elizabeth zo hin tlangval Millennium a sak dingin ei fiel nawk a. An lo inring pei thei dan dingin ama zoa nunghak Zedediah ko ei ta, chu zoa chun tlangval Joseph ei ko nawk pei ding ni raw se. Tuhin nunghak Elizabeth nakie ka request ta um ang khan Inkhel Naw Ni Lal Hun Ruot ti hla a hung hmang ding a nih. Krista chanchin ṭha hung thar pei lem ei tih. Lalpa, i thu tiem sa hung tlung pei in. I ropuizie an lang chieng suok hlak. Ram kan hriet chieng naw, zul thei ngeina ding. Kan lungrila i thu hril lang zing rawh. Inṭhen naw ning ka Lal hun sa. Tlung ngei a tih nang le kei a chunga. Sin khawm chaphang lo in naw ka lo ni ta. Krista chanchin ṭha hung thar pei lem ei tih. Wow, Elizabeth, lawmum tak zet. Tuhin tlangval Melania ni ko ding a na, a track hai vel a buoipui sungin, lucky part le hung ding ṭul ta, i mani poimaw deu lo um a ni chun chu, hun ei hawng thei a nih ti kha an hung hriet thei ni sien la. Tlangval Melania zoa kan hak zet tia ko ei ta, chu zoa chun tlangval Joseph te ko ding ni te. lawm taluo turin nghak zing tia ka rawt a, chu zo chun tlangval Joseph ei ko ding a nih. Announcement, ṭhalaihai ta dingin ṭin char a hin AYCO le a team hai le thlalakna ei nei ding a ni leiin, tukhawm lo inlawi der lo dingin ei hung hriettir ni raw se. Chun tu Lawson refreshment ṭhalai pawlin ei buotsai a. Chu chu a nuom nuomin lo zu dawn thei, lo zu dawn a, lo zu fak thei ding a ta. Ana chu ṭin sawng loin mi hung lut pek nawk pei dingin ei hung hriettir ni raw se. Iengtik lai khawma ka hriet lo, hruoitu hrat tak le hoi takin thilhlan sak ka tih. Te tuhin tlangval Joseph ei sawm lut a, ṭin tieng ei hung hnai ta ding a na. Hi zo hin request pakhat a um a, Nunghak Elizabeth, Lalpa ṭha, Lalpa ṭha tak ti hla a hung sa. Lalpa ṭhatna. Lalpa ṭha tak an sa. Nunghak Elizabeth-in Lalpa ṭha tak ṭhatna a mi hlan zo a. Mipuihai ei rengin zir ei ta, chun ei artist hai pawhin hla an mi voi khat hla ei rengin sak ei ta, chun ṭin tieng ei hung hnai ta ding. Hello, hello, hello. Krista hmangaina tiin, tiin, okay. US-a a um ang khan, nunghak Elizabeth ko a ta. Chu zo chun nunghak Zebediah request a hung nawk leiin. Tuta mi hi request kan hung tak ei accept na ni ta sien la, a san chu ei artist hai khawm an sawl ta a, mi tuta kar hmasa po kha, hla saka rawngbawlin nitin en lo inkhawm hlak a, chuleiin chun tu khawm hin zinga hai Pathienin a rem a ti chun an hei zin tawk nawk ding ni a ta, chuleiin chun anni khawm hei tum deu ei ta, tuta nunghak Elizabeth-in a sak zo hin, nunghak Zebediah-in Ka sandamna Pathien a chun lawm ka tih ti hla an hlan ta chu request a hung taka ei accept ta ding ni raw se. Elizabeth a thiem vawng khawp el. A request nu khan request nu khawp el. Elizabeth lo. Tuhin nunghak Zelidia ko ei ta, nunghak Zelidia ei ko zo hin, AYC lo ei ko. Thuhrilna hun tawite hmang nuom a, chu hmang zo khan lo. Ka sandamna Pathien a chun lawm ka tih. met. A hmasan hun ṭha mi petu le ei program hlawtling taka min hmangtirtu ei Pathien kuoma lawmthu a tharin ka hril a. Chun hi lai, ṭhalai pawlhai, hun inpek tak kara advance bek bek khawm ni lovin, emergency deua program ei hung siem. Headquarter Central tienga inthoka program hi lai, Hebron ṭhalai ṭhuoituhai ei tawp suoin ei program ei hlawtlingna ding le ei hmang thei dan ding taksa ngaituona lo inbuotsai a, hma an lo lak po po, vawizan hin ei hlawtling ni ti ei hmuin, ṭhalai ṭhuoituhai le member-hai po po kuoma lawmthu Pathien hmingin a tharin ei hril a. Chun hi lai local ṭhuoituhai, ei bikin, ei siem sound system hai, ei siem la hmang iengkimhai, a ṭul poimawhai po po, a ṭul ang ang, phal taka local ṭhuoituhai an inhmangtirna thu khawm lawmum ei tiin lawmthu ei hril bawk a nih. Hienghai cheng tam tak ei siem dingin, ei siem a ni a, chu chu local hai lei a ni ti kha ei hriet ei lawm bek bek a nih. Chu khela chun, mipuihai program siem la hmang a fe khawm a ni naw chun, hla sak ringawthai fe khawmin, program hi a hlawtling thei naw a. Vawi chin taka ka ruolin chang sa rengin, ei hang inthuruolna le program ngai poimaw a, ei hang fe khawmna leiin, ei program hi, Pathienin zarin ei hlawtling ei ti ei hriet leiin, renga kuoma ka ring lawmthu ei hril a nih. Le, chu khela riekna zan hmasa kan riek a, vawiin zan hi kan riek ding ti a ta, vawiin a um naw chun. Hi lai hostel enkawltu, ei manager le, hostel superintendent hai chunga khawm lawmum kan ti a, kan riekna dinghai, felfai takin, an mi lo buotsai phal taka, an mi tluktirna thu lawmthu kan hril a. Bikin ei hotupa Pu Lalruolin fel em em a, kan zan ding khum sienghai khawm hmun hnawkhai khawm, kha en thei lovin an lo hung phit fai a. A mi lo welcome-na kha a ropui, lungril takin a mi lo bawisawm a ni ti kan hmu. Kan tla bunga, lawmum kan ti em em a nih. Inrengin, vawizana hin inpekna hai ei theina ki senga ei ṭhangkhawmna, phal taka ei inpekna hai hi Pathienin sukpung a ta, malsawmin ei thil tum hi Pathien ropuina dinga ei phur suok ngei beiseiin ringna in ei hang thlir a nih. In thilpek khan lung chang naw in ta, Lalpan a let tam takin thlarau le taksa malsawm ding che a ti chu kan ṭawngṭaina le, bati paia in ta dinga, beiseina lien tak kan nei a ni ti kha, in hriet seng sa bawk a nih. Keini hi hmabak la tam a, vawizan hi tuta ṭum Haflong bialna program hmun dan chun May thla thar hi in tieng tawi ti chawl kan ta chun Sachang bial an lut nawkin, Vangai tlang chun June-a tlangram, July-a phairam, chuongchun ti hi fang suok vawng a ei kohran umnahai thu le hla, Pathien thua rawngbawlna local tina hai nei, tuta ei hmang ang hi remchanga leiin bial tina ei ang hi organize pei tum a nih a. Tulai chu a thu ringawt hin ṭhalaihai ni sien, nu le pa ni sien la, a thu ringawta inko bawk le, thu ringawt hin chu ei thei zo tak tak ta naw a, khawvel hi a rem suok ta a, a hla le, ei check pawl hin, kohranhai khawm ei thaw deu niin an lang a. Bu le te, bu kha chau ei khawp thei naw ang bawkin, hla hi a poimaw a, rawngbawlna khawm nasa takin Pathien a hmang a, ṭhalaihai khawm. Lesson hma tieng program kan la nei pei a, kohranhai khawmin ṭawngṭaina mi lo sam zui pei dingin, Pathien hmingin kan fiel cheu a nih. Lalpan rengin malsawmin ṭhuoi raw se cheu. Amen. hrilna hla ang deuin upa hai khawm hung suk pek hai sien la, anni inṭhuoi an ta. Guitar inpah hla hung sak, Khawvel hnena ka mipui ei renga ngir insak ei ta. Chu chu zoa chun hun kharna a mi nei pektu ding Upa Henry-in hun hung lak a ta. Chu chun ei thawlawm, vawizana ei thawl hai po po kha min hlan pek nghal ding a ta, aman. Local-in hun an hmang nuom bawk leiin aman a hung hmang zawm pei ding a tih. Mipui ei renga ngirin hla lo sak ei ta. Ei thaw lawmhai kha hung chawi phei inla, inhlanna nei nghal ding. Le hun a sawt ta chu. Kal hin hun tawi ding kan lak nuom a. Hi headquarter tieng dingin ei hotuhai ruomna ṭha tak neiin ṭhalai talent nei ṭha tak tak. Pathien ram rawngbawlna dinga ṭha tak. Headquarter tieng ei hotuhai nei sien la, ṭhalai central tieng ei hotuhai khawm rengin Pathienin thlarau mi tharna pek ni ngei kan ring a. Hi ṭhalai talent nei ṭha tak tak hai Pathien rama an ṭangkai dan ding platform nei siem pek kha a ropui ei ti a. Hi lai local khawmin kan ei sawr pek pekin kan hriet a, hi program nei dinga hi lai hmuna program in ṭhut hi Pathien remruotna ngei ni kan hang ring a, kan lawm pek pek a. Amiruokchu hun a tawi a. Hi ṭhalaihai bikin an talent ei nei a. Hi laia ding chauhin chu ka zuk inpak khawp el a. Assam po po, North East po ding khawmin ka zuk insit naw ni chu. Pam hmai ka hei ti a, amiruokchu hun an tek ter leiin hi lai ei bikin ei local sunga khang Pathien hmangaina lai, Pathien ṭhatna dam, Pathien pawlna, thlarau mi han lo hmang nang sak suok a, a ropui em em a nih. Nuom dan chun chu, kohran dang dang hai ni pawh hai humin ngai in field zawl hai hang thaw inla, ticket hai an hang siem inla chu, lawmawm deu ka ta. Khawm ni sien la, tuta huna ding chun Pathienin hi hi a hun tawk a la ngai ni hling a ta. Pathienin remruotna thar hai hang siem a ta, ama ding ram rawngbawlna ṭhalai dik takin ei sawngsar hai ni sien la, ei hma Pathienin ṭhuoi sien la, malsawmna tam taka rawngbawlna Pathien hmangruo ni pei dingin ditsakna local hmingin ka inhlan cheu ni sien la. Vawizan rawngbawlna hin hi Hebron local khawm iengkhawm kut hang rawl lo chu tiin local committee hai kan message sap sap a. Chuleiin chun vawizan chu rawngbawlna chite bek ṭhang ve ngei ti, ti rawtna a um a. Chu chu inhlan kan hang nuom a, a min hlan pektu dingin local secretary Pu Lalnunthang le finance team, ei finance ni ro su man pahni lo ngai sien la, ei coordinator Reverend Lalthang laiin thilpek tlawmte kohran hmingin kan inhlan che a, i rawngbawlna ṭhang ve ding chu hmang la pek la. Laiin ei ko ei ti, ei pastor pa. Le tlawmte chau khawm ni sien la, hi local-in kan hung ṭhang ve ni ti kan ko na. Acha, poi na mil ro se. Thlalak kha, nakie le, ṭhalai hai chu, in ti a chu, local committee hung kan lak nuom ve. In lak hman min lak ka ro. Le hun sawt hmang ta naw ngei ta. Ṭawngṭaina, Pathien kuoma lawmthu hrilna ei nei ding a nih rengin, lo nei reng ei ti. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei. Hmangaina le lunginsietna kan Lalpa le kan Pathien. Vawizan chen i ringumna le i ṭhatna hai I malsawmna i nauhai ro lo in la pek leiin kan lawm tak zet i kuoma tharin lawmthu kan hril che. Kan tlak lohai nangin kan in. Chuongchun i chanchin ṭha dam, i ṭhatna dam, Thlarau nangman mihai lo pawl a. Chu ṭhatnahai le i pawlnahai chu hla dama ziek dawkin, chuongchun hi keini bik takin kan kohran sunga mi ṭhalaihai, Thlaraua mi an phumhai hring taka sak suok thei dingin i malsawmna hi pek a. Ditsakna kan hang chang hi ropui em em a, chuleiin vawizanin hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawizana sak suok a um tahai kha, a saktuhai le ngaithlatuhaiin an ni tin kalchawina Lalpa kan testimony ni dingin nangin sukhring pek thar ding chen dingin sina kan pe che. Vawizanin Lalpa nangin rawngbawlna kawt awlsam taka i ram rawngbawlna thil peka nangma kan hmangai let ve theina lampui nangin mi hawng pek a, chu zara chun malsawmna kan dawnghai i hma bula inhlanin chuongchun kan hung chawi khawm a, kan ei pek dawk a. Malsawmna ding pang kan en chun a tam em em a, kan nei po po pe kir lang inlang che khawm kan rul zo seng naw ding a nih. Iengkhawm ni sienla vawizana i hma bula kan hung hlanhai hi rimin nika nangin mi pawm pek la, i ram ṭulna bik takin, building bawlna le Lalpa missionary rawngbawlna dinga hotuhaiin ruomang an lo siemhai nangin sukpuitlingna hmang rawh, nangin hmang ding chen dingin sina thar kan pe che. Petuhai po po khawmin neka tam pe thei dingin tekin hawngna pek hi malsawmna ni ti a taka Lalpa changtu kan ni seng theina dingin nangin malsawm le dingin lungsietna thar kan pe che. Vawizana hi lai hmuna i rawngbawlna hung ṭhanghai po poin Lalpa, hla sak kan lo thiem naw khawma, keini hma zawn senga, kan talent zawn senga i rawngbawlna kawt hi, i rawngbawlna kawt hi an hawng a nih ti hria, chuongchun inhawk taka kan theina ki senga inhawk taka bawl pei thei dingin nangin i Thlarauin kan rengin mi pawl thara mi sukṭha dingin lungsietna thar kan pe che. Vawizan chen Lalpa, malsawmna mi lan dawng thei ropui kan ti a, chuleiin rel nawk peihai khawm Lalpa nangin kawthai mi hawng pek a, hieng neka lien lema i ta dinga rawngbawlna nei thei dingin kan rengin malsawmna thar mi ṭhuoi ding che lungsietna kan pe che. Lai hun kan hmang sunga i dit naw zawng kan ngaituo dan kan hrilhai khawm a lo um a tih. Chuonghai po po chu Naupa Isu Krista hminga ngaidam dingin lungsietna kan pe che. Chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan pe che. Amen. Local committee haiin artist hai khan inlakpui nuom a, ṭhalai hai inlak hmai la vat vat ro. Ṭhalai pawl hai kha tu khawm inlawi lo ding, arrangement hai thaw ding le inlakpui dingin an ni. Local committee le mikhuolhai. Thla lan la phawt ro. Saw ding reng saw naw. Ding ro le. Ding ro le. Pakhat, pahni. Ready? One, two, three. Aw, le ṭhalaihai fe ta ro. Ṭhalaihai. Ṭhalaihai, thlalak ding ro, ṭhalaihai. Aw, an lang, an lang. Oi, nang in lang, nang in lang. Pakhat, pahni, pathum. One, two, three. Ama, ani, ahum. One, two, three.